Mambege umpamana alusmunu sian bagas on. Anggo memang dipaihut-ihut da amang Ahmad na di bagasan ni ndon. Ate-ate on ra do manyulbak memang songon na didokkonmi do. Tartinggal muda ma umpamana nangkiningan poso ni mudarmu nangkiningan tong na got obathonon. Ra do on memang ke hita on tu ahu on harana ndon. Anggo saro-saro di ahu do da. On halak Sunge Orosan on madung songon uo do on. Ro tu bagas on pasambolhon ibana. Tinggal amang Ahmad. Baen umpamana marjamita do tong hurang hayanta i, adong do hape nangkiningan tanda-tanda i baen umpamana pahompu i. Opat amang langka ni boru marbagas. Na opat on sah do on manurut sapanjang adat. Dohot dipature do on di hobaran jeges. Na pertama, mijur sian tangga dapur. Adat i didokkon ia on na marriak na marronggur. Dipature do i, dipapade do i, dihobaran do i manurut sapanjang adat, dihobaran. Sapaduana langka ni boru marbagas. Na binoto i dipaula-ula so binoto. Didokkon on tangko-tangko mata. Dipature do i, dipature. Sampe selesai adat ni boru marbagas. Dua. Na patoluna dipabuat mijur sian tangga tonga. Na terakhir na paopathon markabuatan. On ma da amang da. Di hasiangan on nang gitar todo tumpuk nang gitar jomput kagiot. Anggo angkon songon na i rohami sajo nama. Wo. Ho giot mula laho udan giot ni dongan laho logo nama bia ma pati. Na pertama. Jadi na so mardomu tu tonga ma hita amang Ahmad. Nimmu nangkin dialap on pahompu on tu Sunge Orosan. Ndon ma umpamana hurang hayanta, sebenarna hurang haya on do on. Sugari na sipancungon do on. Anggo saro-saro di ahu da. Harana halai do tong na manjago pintu harbangan jae, pintu harbangan julu. Na tartodo tumpuk, na tarjomput kagiot. Di hasiangan on. Baen madung mijur sian pintu dapur pahompu i. Sah do nangkin manurut adat. Nanggi na so sah. Tapajeges, tahatai jeges. Marondot koumta i sian Sunge Orosan. Lengkap nangkin di jamita on kale. Na i bisa ma maksud on i. Antong muda ma umpamana di hita na marmakna hatobangon. Na adong be on da umpamana na manjadi halangan. Na di jamita on ni hurang hayanta i rap dohot rombongan ni halai umpamana ndon na sian Sunge Orosan on. Hita tumbas ma da on dohot hita balosi. Songon dia umpamana tong pendapatta masing-masing. Tinggal antong lek songon hata ni burangir on ma, burangir boa-boa dope on umpamana nangkin. I ma na got alusanta. Dohot hormat tu sudena na manjadi hatobangon na tobang. Tarlobi nangkin di hamu na manjadi anak boru nami na ro on sian Rondaman, Sungai Rosan. Sungai Rosan. Sabotulna mulai sian nangkin na mamparrasokion di na manjadi siluamunu, na jop ma roha tu hamu di na mamparrasokion na manjadi siluamunu on. Sampe tong merasa puas do dirasa di silua na dung diparrasoki on. Tinggal dung habis hita marsauli, dipajeges ma rupana parjugukta songon on. Hamu sudena manghadophon tu hami na manjadi hatobangon di bagasan huta on, songon i na manjadi moramuna di bagasan bagas on. Disurduhon hamu na manjadi burangir tu hami. Na didokkon on nangkin na manjadi burangir boa-boa. Dung sah hami jagit on burangir on, sir ninna ma mudari. Ho rupa on ma na didok na na roha. Di haroromunu on, di bagasan ni jop ni roha nangkin marsitutu. Dung disampehon hamu nangkin, disurduhon hamu manjadi burangir, ompot boto hamu maruba perasaan niba da. Na mambaen teas do rohangku tu Padang Bujur on, buti do rohangku. Jarang do mangkuling songon on pangkulingna. Tai anggo songon on ma pangalahona, ro do boto hamu songon i perasaan niba. Na di jamitaonmuna on, pahompungku. Na beteng ma hurang kayo na rohangku. Halei do sijago Horbangan Jae dohot Horbangan Julu. Na dung momo do lala halei na paruar jolma i sian tangga dapur. Tai madung dilehen do halei padan. Ulang hamu ro sian tangga dapur, sian tangga tonga do hamu. Parjolo nangkin manjagit ma sian bagasan bagas on na manjadi moramuna. Bo ia pe tong anggo dipatiut-tiut ma na didokkon i nangkin i. Au pe memang anggo sahat tu nangkin na tarbaen na dialap on ninna do roha. Bia baen na hudokkon sompat songon i. On pahompungkon. Anggo hususila pe au on ma rohangku na manjadi pahompungku sianggian di bagas on. Na tarbaen beda na anggo madung tunduk na tola dibunu nini babere si Bakron nangkin. Songon na umur dung lala parroha ni ompu i parjolo da. Jadi anggo au sahat tu on pade do hurasa na didokkon ni anak do nangkin si Ahmad, rohangku taalap dohot pahompu on. Muda na got langka pe tong tapajeges langkana. On ma gari hagiotku. Tinggal baen ma ro hamu songon on tu jolo nami. Ma dison artina hamu na markahanggi pandokkonna lengkap dohot anak boruna. Au pe da, bope songon i nangkin pangkulingku, leng na adong dope di au paretongan pandokkonna. Bia dehe muda tarjadi tu iba songon on, on ma sabotulna parbalik-balikna. Parjolo ma da tu hamu rangkaya. Lain kali nama pandokkonna. Ulang be na layap tu lala hamu gadis ni ompu i raja i di bagasan huta on. Anggo artina on na di jamitaonmunu on, baen madung di jamitaon hamu nangkin i. Nada lupa lolos hamu manyungkun manyapa ina. Bahwasana on na manjadi pahompungkon, nanggo na lilu atina di pandurungan, nanggo na lilu atina di parmayaman. Rupana sasuai dohot di jamitamunu muda jawab ni anak i, na langka matua bulung ma na manopotkon atina na manjadi daganakmunu. Sai anggo santu ho muse, anang olat ni ale do da na rohangku muse. Jadi, leng songon on ma da urang kaya. Harani madung marsangajo hamu nangkinin, sumurudu tu jolo nami. Isuruduhon hamu na manjadi burangir na opat ganjil lima gonop pandokkonna. Na olat na paboaon dope hamu pandokkonna. Antong, anggo sian ahu ma, aso jeges hurasa. Talap do on da, bere. Bak ron, bope siasar anda. Tapajeges langkana. On ma da muda na pangidoanku. Tinggal songon i pe tong. Ison do hami na manjadi hatobangon di bagasan huta on. Anggo ahu leng na mangihut tu ompu i ma na ro. Songon dia do pandapot ni ompu i, anggo ahu leng na satuju ma ahu na ro, ni boti ma hatana. Angka di haroro munyu rombongan nangkinin sian Rondaman Sungai Rosan na manopoti hami tu Padang Bujur on, ima tu bagasan bagas on. Mambege di jamita munyu nangkinin mulai sian pangkal di laho-laho ni pahompu ma, ima sian bagasan bagas on. Na manopoti daganak munyu nangkinin sanga pe pahompu, pandokkonna daganak ni urang kaya bona on ma on jamita munyu. Mida mambege di hata ni anak nangkin si Ahmad. Memang panas do on pangalaho on pambaen munyu. Sapangetahuanku anggo pahompu on leng na sikola dope on, hape on ma ro songon on hamu sumurdu tu jolo nami. Muda haru ahu pe da pandokkonna nangkinin, na marmakna hatobangon. Leng bahat dope on na hurang hata on na manjagit di hatamu. Hami pe tong na marmora do on da on, ison dope mora nami. Songon i na tobang. Hurang ni hata on da, hupasahat ma di alai. Mangalusi sanga pe mambalosi di hata ni lae, songon i babere, songon i hamu na ro sian Rondaman Sungai Rosa pandokkonna. Mambalosi di hatamuna rupani i na ro sian Rondaman Sungai Rosa. Secara adat on dope hami boto di huta on na marbagas on Citiara on. Mida patik ni adat pandokkonna didokkon ma nanggo manulak batik. Harani aha? Citiara on ahu posko undun di pitu gorbangan an. Orang kaya i pola dong pe lanok gosong tole ahu ma mangolai ni sian ima huta on kondisi. Setiap laho sikola leng na parmisi ma on Citiara on tu angka abang sikola ni. On na dong na parmisi. Na i dia di danakon na rohangku. Satu. Yang kedua, hulala parcarito ni anak ni orang kaya ade ni manakitongku bosa. Orang kaya bona. Margana pe na idokkon hamu sanga margana. Ahu anggo Siregar di marga ni bayu, di mandok dia alapun na borngin on nang dia. Nda di ahu i. Pitua ni ompu i di ahu na tobang, na tobang di parsidangan on. Anggo Siregar na tolap buat padiaru ni Simaung nia do. Apalagi mendadi songon ahu anak boru ni bagas on pandokkonna na mewakili orang kaya, hata ni orang kaya. Anggo i tangkas do dokkon hamu sanga aha margana. Dohot nangkin do ma i na tobang sian Rondaman. Na dipatutu ibana na idokkon ia. On da na. Secara ni siboto hamu anggo longgos dohot tolpuk. Jadi jamitamu ma tarsonggot au. Mida harapanku tong hape na huta dong do pahutaanku na hubenonku tuson. Mulak i arra i, isampai ia, lobus on na adong jawabku dope tu anggingki. Sanga bia jawab ni. Bia do si Tiara ni dungkon na baru on nia. Lobus on na marjawab dope tu anggingki hubaen. Hupadao-dao muse na mabiar au, hape ingat songon on baru muse. Sarondam ma on jamitamu. Nggo ada manyorai ompu i nama. Harana ompu i di Sitorus Dolok na bisa mambaca tu Talaga do tu juluan. Leng songon i ma do ompu i nggo aleng na manyorau ma da di ompu i. Buti ma akhir was. Idia i nangkin na manjadi jamitamu i sasudena. Mudah-mudahan antong hami pe na marmakna hatobangon madung dapot hami pahami. Sekaligus na manjadi burangir pe nangkin madung siurduan hamu manjadi burangir boa-boa. Mudah-mudahan antong di langka ni pahompu on tangkas tutu i madung disambut hamu na manjadi santan paborgo-borgoi di alaman ni rondaman. Mudah-mudahan i sasudena pahompu on disampaikan hamu nangkin tong on. Pahompu on pe mandapot kesehatan do tong di alaman ni rondaman. Dung langkahon ia langkana sian bagas na martua on, antong hami pe sian mora, sian ompungna, ompung bayo na jolo. Hami pe sasudena on di alaman ni Padang Bujur on. Leng na dohot ma on. Na manjagit di haroromi on sekaligus na pasahathon on sanga pe na mangkolos on tu na tobangta.